KARDOM kadu kave British 2.0 YouTube channel long kilang arad do ana fans tami lapen pinia bangke Neli nali tuma fan Voreng Awarsai APHUTHAK si LABANGSO video long nang than pachini pon ikpo lapen kopia Voreng Awarsai ma kon ana post vacancies do makachar leng kon an sikinang jima LABANGSO details matik lar dagalam nali tum kai keson LABANGSO video arlosi thekpon long ikpo lapen nali tum jong si LABANGSO YouTube channel tami subscribe rilang pulte kachingon pen subscribe ikon latest update kilong verji apan adung het belar jans tami thek long exi hodak tami nali tum berpon ek der non lapen nili non blog channel akimi kangpu pondo LABANGSO channel aling nili LABANGSO video description along pipon ek der lon nali tum dampen hodak tami Humri dam ikme tangte non LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK le klar dagalam chethan pon lonang lapen lang pon lonang tangte non LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK le daklar dagalam chithan ponlona LABANGSO Voreng Awarsai ka paklang pon labangke district commissioner of BISWANATH ahin bense paklang pon iglo kaduk kawe pendak it assistant teacher apos an paklang pon iglo lapen ke thanang ji labangke dak Kastuba Gandhi balika vidyalay matikeji BV LABANGSO dim si thanang po lapenon ang ton penalam dak details matiklar dagalam chethan ponanang la silabang nang litum jong si jogdun exi apply exi pulte aplang si LABANGSO details na litum lang ikon lapen deadline na litum jogdun ji sitami jogdun ikon tangte dak aplang si dak number 1 long kipi pondo full time assistant teacher afan number of post bangke dak 6 ando lapen subject wise lapen vacancy breakdown mate subject wise lapen vacancies tame dak thak pon iglo history afan da ingsi do post bangke lapen geography afan dak hinido lapen dak zoology afan tame dak ingsi do lapen education afan dak hinido nason dak thak si salary lang damlo pulote TET qualify abang phi tum bangke dak 22,000 an long pon ikpo monthly lapen TET Q&A tum la bangke dak 20,000 per month an bangke long pon ikpo nasile nali tum jong sening hang pulte jogdon exi pulte nali tum jogdon ikon lapen puthot LABANGSO qualification la bangke la son master degree lapen dak penang an kitok pondo nali tum dak kitok pondo labang nali tum lang pon ikon TET qualify tum kan an si charle na exima lapen video TET qualify tum kan ansi dak charli na ingma LABANGSO APHUTHAK bang dak tok pon iglo age limit labang ke age below dak 45 years ansi dak pipon iglo lapen puthot part time assistant teacher labang ke dak number up to mahini do lapen dak salary bang ke dak 18,000 per month nalitum long pon ikpo LABANGSO part time assistant teacher atum kachar lipding lake master degree unang po lapen in dak tok pon inso soni do iglang labang ke nalitum lang pon ingon lapen age limit labang ke dak 45 years abang pu mate abang fitum nang ikpo lapen application process of DC visionary requirement bang lason hello nalitum jong si interest pelotang tinalitum aplang si application of form bang long ikpo LABANGSO application of form long na itu fill up ignang pola pen kipidun nang laki working experience mate kuna ni lo kithan LABANGSO experience certificate nang ikpo pen passport size photo nang po self attested documents along under self attested documents ang sinang po pen qualification certificate caste certificate lapen disability certificate lapen experience tax certificate nang ikpo lapen kithon dam ning labang ke district mission coordinator mate SSA BISWANATH PWDIB long sidam ignang po nalitum la screen along thek pon long exi LABANGSO dims nalitum thondam ignang po ke thondam ning ji labang ke nalitum 6 December aprang si thondam ignang po lapen dak 5 PM tok pon igla la 6 December 2023 before 5 PM aprang pensin nalitum pale ignang po lapen process bang son hello nalitum dak thek pon long ikpo number 1 long mangke name of the post applied for nalitum tokdon ignang po lapen ka fill up pon inga son lo labangke nalitum amen lapen permanent address
lapen lason thak si address for communication, lapen contact, telephone number, date of birth, lapen educational qualification, percentage lahai huina litum tok dun ignang po mate fill up dun ignang po lapen nalitum jong sila bangso article lang pelotang tinalitum dakpen notification alus tami long ponik po lapen application forms tami nalitum long ponik po aprang sinili nalitum afan notification bang napiklang ponik po mate advertisement alu abangke advertisement alo bang kenali tum la screen along tek pon long ikpo labang hello advertisement alo lo la penali tum jong si jogdun example labang so advertisement alo stamin nili nali tum pan telegram channel long stamin send pon ikpo nali tum hoda humri dam ikpen download ikon la pen puthot non application a form mang lang pon na nili nang than pachini pon ikpo song soni ka fill up nang ji a process bangke lapen nalitum la screen along tek pon long ikpo la hello advertise direct la hello application of form lo nalitum jong si jogdun example de dak ke tok pon nalitum tek pon long ikpo application from for the post of warden come the superintendent full time assistant teacher mate part time assistant teachers of KGVV samagra shiksha Biswanath nalitum tek pon long ikpo la nalitum dak option penang ando dak nalitum chongwai pon ingo copy posong nalitum ki jogdun exima labang ke nalitum dak pen chongwai pon ignang po lapen putha dak number 1 long ke tok pon labang ke lason lo name of the post applied for ko labang so posong nalitum ki jogdun ima labang so post amen dak mention pon nang po lapen subject in master degree for the applied post labang tanalitum dak tokdun ignang po lapen putha dak ke tok pon do tlan nalitum dak assistant full time assistant teacher ma part time assistant teacher ma labang tanalitum dak tok don ignang po na te fill up ignang po lapen full name of candidate in block letter mate ame ke the penang se dak tok nang po nalitum amen labang ke labang so dim si tok ignang po lapen nalitum contact number lapen mobile number whatsapp number father name mother name date of birth age lason tok do nang po other information lapen lason tak sidak address permanent address lapen nalitum master degree long kan an marks long makan an percentage malai nalitum dak pen fill up ignang po ke jot sila bang nalitum dak signature chipinang po lapen date tok nang po lapen place nalitum tok don ignang po jola hello a process bang ke lasening hang kulotang te nalitum jogdon jipulte labang so application of forms tami nililong long exi lapen advertisement alus tami mate notice alus tami nililong long exi la hello lasen nalitum labang so video kilang penjong sening samte labang so YouTube channel tami subscribing on lapen labang so video ka an master on share go karbing long ras tami pechini ignang lapen palang igna lapen ning hang ke klem don jining hang atum pajok don iglonang lasipinya video long bang la aneng ton pon ignang tang domi thak me ke du ka ve karbitis 2.0 YouTube channel long kilang rat do an fast tami nilhin pen KARDOM to change your